بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. O profet, nou finn anvway twa shahidan, kom enn temwin, wa mubashiran, kom enn anonsiater de bonn nouvel, wa nadhira, e kom enn avertiser. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn anonsiater de bonn nouvel, osi bien ki enn avertiser. Selwi ki li napa aksepte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom enn avertiser, anverite, li napa finn amenn iman dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin. E de lamem fason, ninport kisannla ki li konsantre selman lor bann bonn nouvel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, e li napa pran kont bann avertisman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn averti so umma kont sa, sa dimoun la, li napa pou resi pratik so lislam kouma bizin. Si Allah subhanahu wa ta'ala, li, le Kreater, li finn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek sa de kiksoz la, labonn nouvel e lavertisman, pena dout ki lavertisman li form parti, li dan de din Allah subhanahu wa ta'ala, li ena so linportans, e ninport kisannla ki intelizan, li napa pou kapav demanti linportans de lavertisman. Lor later, dan larealite ki nou pe viv, nou napa zis ena ledrwa semin, nou napa zis ena laverite, nou pa zis ena lebien, me tou dimoun rekonet dan lemond ki nou pe viv, nou ena laverite, nou ena foste, nou ena lagidans, nou ena legarman, nou ena lebien, nou ena lemal, nou ena bon dimoun, nou ena move dimoun. Donk, kan nou pe viv dan enn realite parey, kot ena legarman, ena foste, ena lemal, ena bann dimoun ki swiv zot pasion, ena bann move dimoun, pena dout ki anver sa bann dimoun la, se napa labonn nouvel ki Lislam finn met nou devan bann la, me Lislam finn averti nou kont sa bann personn la. Donk, nie lexistans de legarman, foste, nier lexistans di mal dan lasosiete, dan lepok ki nou pe viv, se nou pe esey nie enn realite, e sa se napa kalite de bann ki intelizan. Bann ki intelizan, zot rekonet ki wi, dan sa lemond ki nou pe viv la, ena lemal, ena legarman, ena foste, e Lislam finn averti nou kont sa. E anverite, li pa zis enn kiksoz ki lozik, tou dimoun kontan sa. Tou dimoun kontan avertisman. Enn sinp exanp, si enn dimoun, li pe marse lor semin, sipa lagar Rozil, e li napa finn realize kan li pe sorti depi dan bis oubien dan loto, so pantalon finn may par isi, finn desire. Li pa pou kontan ki dimoun zis get li, riy li par deryer so ledo. Li pou kontan ki kikenn vinn averti li, "Mo frer, to pantalon finn desire." Li pa pou kontan ki dimoun res trankil, me li pou kontan ki dimoun vinn averti li kont sa mal la. Se pa enn bonn nouvel mo pe vinn donn ou, pantalon finn desire. Se enn avertisman, mo frer, ou pantalon finn desire. Me si, anfas de sa avertisman la, ou ankoler, to pa ti bizin dir mwa mo pantalon inn desire, fason ki to'nn vinn dir mwa mo pantalon desire la, li napa bon, pa koumsa ki to ti bizin dir mwa, dan enn lot fason. Petet, fason ki mo'nn apros twa, mo'nn apros sa frer la, mo'nn al dir li to pantalon desire. Petet, fason la, inn mank enn sertenn sazes. Me la, dan sa moman, kot vremem to pantalon inn desire, li napa lemoman pou dir ki fason ki to pe dir mwa sa kiksoz la, li bon, li napa bon, me se moman pou ki pou kasiet sa trou ki finn ena dan pantalon la. Donk, seki nou pe rod fer konpran, alhamdulillah, avertisman kont legarman, avertisman kont foste, avertisman kont lemal, se enn kiksoz ki pirman islamik, se enn kiksoz ki li lozik, se enn kiksoz ki nou tou nou dakor, nou kontan sa kiksoz la, sirtou kan li dan nou lavantaz. Alor, bazan lor la, alhamdulillah, nou pe vinn devan zot pou averti zot kont enn group ki apel li Hizb ut-Tahrir. Alor, nou bann pwin, nou bann argiman, nou bann prev ki nou pe avanse, se bann prev ki zot pe tann li. Si li bon, alhamdulillah, zot aksepte li, nou tou nou aksepte li, si li vre, enn verite, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, li napa vinn depi pos ninport kisannla. Nou tou, nou bizin aksepte li. Si li, bann prev ki nou pe avanse, zot pe trouv ki se bann argiman pov, se bann argiman banal, alor pena dout ki se dir zot ena drwa pou ki zot refiz li, zot rezet li, okontrer, bann kiksoz ki fos, nou bizin rezete. Donk, Hizb ut-Tahrir, anverite, kan nou get li an gro, bann frer e bann ser, sirtou ki nou pe viv dan lemond, nou tou kone Hizb ut-Tahrir li existe. Kan nou get li, ki li pe fer, ki li pa pe fer, nou trouv ki se enn group ki li finn leve pou ki dimoun aksepte Lislam kom enn sistem. Dimoun aksepte Lislam kom enn sistem. Lerla kouma ou trouv dan lemond pena, swa kriz finansier, oubien kriz kote alimantasion, oubien pena dezord par lot kote, alor zot vinn pou montre ki Lislam se enn sistem ki garanti nou lasekirite, li garanti nou trankilite, li garanti nou prosperite. Pena dout ki pena personn ki kapav nie sa kiksoz la. Okontrer, selwi ki vinn dir Lislam, li zis enn relizion ki ansegn nou namaz, roza, zakat, haj, e li napa ansegn nou an seki konsern lavi, kouma pou organiz li. Lislam, li napa enn sistem de dir, pou gouvern lemond, pou administre lemond. Selwi ki dir Lislam, li napa sa parti la dan li, sa dimoun la, li enn kafir, li napa enn mizilman. Aksepte Lislam vedir nou aksepte Lislam kom sel din ki finn prepare par Allah subhanahu subhanahu wa ta'ala, e se enn din ki li konple, li ena bann lansegnman ki konsern sak laspe de nou lavi, pa zis dan masjid, pa zis ibadat, pa zis lapirifikasion spiritiel, me li osi enn din ki anglob, vedir bann sistem politik, sistem ekonomik e tou sistem ki kapav existe. Se zis Lislam ki solision de tou bann problem ki pe ena dan lemond. Alor, Hizb ut-Tahrir, an verite, li vinn pou dir Lislam se enn sistem ki nou bizin aksepte, e sa nou dakor avek sa. Nou pa kapav demanti ki Lislam se enn sistem ki nou bizin aksepte li. Me, vedir bann la, zot vinn zis la koumsi zot pe oule etablir enn sistem islamik san Lislam. Zot pe oule etablir enn sistem islamik san Lislam, se sa ki nou pe vinn dir ou bann frer, se enn legarman, se enn fos lalit, se enn kiksoz ki pe amenn dimoun dan perdision. Kan ou rant dan zot sit, ou pou trouv protest par isi, protest par lot kote, manifestasion, bann Tinizien pe fer manifestasion, bann Pakistane pe fer manifestasion, zot pe proteste. Alor pou zot, se sa zot Lislam, al bril pavion Lamerik, oubien Larisi, oubien Izrael, Lafrans, Langleter, devan lanbasad sa bann pei la, fer bann manifestasion e prezant Lislam kom enn sistem. E nou redir, nou pa pou kapav, nou pa gagn drwa vinn dir ki Lislam, li napa enn sistem ekonomik, politik e tou bann term ankor ki dimoun servi. Lislam, li sa relizion ki anglob tou sa bann sistem la, me sa group la, kan li vini, nou redir, li pe oule etablir sa sistem islamik la san Lislam. Me li inposib. Nou pa pou kapav etablir enn sistem islamik san Lislam. Alor pou zot, zot dir, le 3 mars 1924, enn gran mousibat finn tous Lislam, finn tous bann mizilman. Le 3 mars 1924, enn gran mousibat finn tous bann mizilman. Bann mizilman finn perdi zot sistem khilafa. Alor, Hizb ut-Tahrir dir, solision de tou problem, vedir problem ki bann mizilman pe fer fas dan lemond antie, se akoz sistem khilafa finn tonbe. Zot dir, tou problem ki pe ena dan lemond mizilman pe fer fas, se akoz sistem khilafa finn tonbe. Alor, zot dawa, se ki ete zot dawa, etablir sistem khilafa, sa se solision de tou problem. Koumsi, si enn dimoun so madam pe tronp li, si enn dimoun so madam pe tronp li, e lerwa Larabi Saoudit ankor, se li ki an tor. Si enn garson, li pa pe obeir so papa, se lerwa Larabi Saoudit an tor. E si limem li, li pe chat avek madam dimoun lor internet 1er, 2er, 3er dimatin, be lerwa Larabi Saoudit an tor. Vedir pou zot, labsans sistem khilafa, labsans sistem khilafa, se sa koz de tou problem ki nou pe fer fas, e labsans sa sistem la, se, vedir prezans de bann lerwa, prezans de bann lerwa. Alor, ou pou trouv sa bann dimoun la, zot problem se kritik lerwa Larabi Saoudit an premie lie, e leres bann lerwa, vedir pou zot, sa bann lerwa la, se zot ki, akoz zot pena sa sistem khilafa la, bizin zot etablir sistem khilafa, tou problem pou rezoud. Lerla 2er dimatin, li pou aret chat avek madam dimoun lor internet. Donk, an verite, kan nou, nou get li lozikman, an verite, bann frer, li ase sinp pou konpran. Eski mizilman dan lemond, nou zwir sistem khilafa oubien non? Eski finn ena enn lepok lor sa later la, finn ena sistem khilafa oubien non? Finn ena, vedir Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum, finn ena bann mizilman ki kontrol lemond, sistem khilafa ti la, e alhamdulillah, finn zet de lanpir ki ti exist dan sa lepok la. Pena personn ki pou vinn dir, atansion, kan nou pe fer sa program la pou kont Hizb ut-Tahrir, zot dir ki nou kont sistem khilafa, non. Demin, si sistem khilafa la li etablir, nou tou pou kontan, nou pa pou kontan? Nou tou pou benefisie, nou pa pou benefisie? Me, Kan ou pe pran dimoun la, ou pe amenn li lot sime, ou pe dir ki nou pou etablir sistem khilafa, be li vinn nou devwar pou averti bann dimoun ki non, sa fason ki zot pe fer la, sa fason ki zot pe amenn Lislam la, zot pe prezant Lislam la, se pa dan sa fason la ki sistem khilafa pou et etabli. Okontrer, zot pe egar, zot pe elwagn dimoun e zot pe elwagn sa ommat la pou ki sa ommat la zot gagn sistem khilafa kom enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, seki nou pe dir nou, sistem khilafa, mizilman ti zwir, Allah inn aras sa. Nou, nou pa dir Zwif finn aras sa, non, zis Zwif ki kapasite li ena li? Zwif ki kapasite li ena li? Li pena okenn sistem, li pena okenn kapasite. Si mizilman finn perdi sistem khilafa, kisannla inn fer li perdi sa? Kisannla? Allah subhanahu wa ta'ala, kifer Allah Rabbul Alamin finn anlev de nou sistem khilafa, nou ki ti pe kontrol lemond, nou ki ti pe diriz lemond, nou ki ti pe administre, Allah inn aras sa ar nou, pa Zwif, pa Angle, pa bannla ki inn aras sa ar nou. Allah inn aras sa ar nou, kifer? Parski nou nepli merit li. Parski nou nepli merit li. Alor nou, nou dir, problem la se pa etablir sistem khilafa, non. Problem la se kouma sistem khilafa inn tonbe. Problem la, se pa etablir sistem khilafa dan laport masjid oubien dan mo loto, mo kol enn stickers khilafa, oubien mo al fer manifestasion devan lanbasad khilafa, khilafa. Lor internet, mo pe dir, bann Tunizien pe demann, zot pe reklam sistem khilafa. Pa donn informasion khilafa pou retourne, non. Khilafa, Allah finn aras sa avek nou. E si bann dimoun, bann Hizb ut-Tahrir pe fer krwar ki mizilman ti pe zwir le bien-être, mizilman ti dan bien ziska 1924, kan sistem khilafa la inn tonbe yer swar, zordi gramatin, mizilman inn koumans fer fas tou kalite problem, li enn gran jahil. Li enn gran jahil. Anverite, 1924, sa se zis enn, ofisielman, bann koufar finn vinn pou abolir sa, vedir kan sistem la fini kraze. Si sistem la ti la, Amerikin oubien Angle ti pou kapav, lor bout papie, vinn abolir sa? Non. Sistem la fini degringole li. Sistem la fini perdi. Mizilman inn perdi so sistem khilafa. Mizilman pa'nn konn gard valer sa faver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan zot perdi li, vedir bien avan, mizilman finn fini koumans fer fas problem. Problem lor problem, problem lor problem, ziska ki, parmi bann problem ki mizilman finn fer fas, Allah finn aras sistem khilafa. Parmi bann problem ki bann mizilman finn fer fas, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn aras sistem khilafa, nou napa pou regagn li kom enn kado de lapar d'Allah, exsepte zour ki nou vinn sa dimoun ki pe merit, nou pe merit li kom enn kado de lapar d'Allah. Kol stickers, fer manifestasion, oubien zis dir Lislam se sistem ki garanti nou, li enn solision kont, vedir, bann problem finansie, li enn solision kont bann problem alimantasion, li enn problem kont lot, li enn problem kont lot. Nou zis dir sa, e ki Lislam mem, nou napa pe donn, nou pa pe amenn okenn kontribision pou ki Lislam retourn dan nou, pou ki ena Lislam, me san Lislam pa pou ena sa sistem khilafa la. Donk, kan nou get Hizb ut-Tahrir, se enn group ki finn fonde par Taqiyuddin An-Nabhani, e enn Palestinien ki li ti enn manb Al-Ikhwan al-Muslimun. Linn separe, linn zistifie so separasion par dir sakenn gagn drwa fer so group. E sa, ninport ki Hizb ut-Tahrir, ou poz li kestion, mwa, mo rapel, enn 10, 15, 20 lane de sela, bann la ti dir, anfet, a Moris pou dir, sakenn gagn drwa form so group. Sakenn gagn drwa form so group. E anverite, bazan lor sa prinsip la, zot pa gagn drwa ankoler avek nou. Zot pa gagn drwa ankoler avek nou. Mo gagn drwa form mo group. Mo group, kan mo'nn form mo group, mo pe trouv ki to fason fer la, li kont Lislam, se sa ki mo pe explike. E anverite, nou napa form okenn group, Nou sinpleman pe invit ver seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne e bann sahaba ti lor la. Sinpleman seki nou pe rod fer konpran, zot, zot prinsip, sakenn gagn drwa mont so group, sakenn gagn drwa mont so group, alor bazan lor la, zot pa gagn drwa, zot pena okenn rezon pou ankoler avek nou si nou enn group, zot pe trouv zot kontribision pou etablir sistem khilafa Kolly Stickers, nou, nou pe trouv nou kontribision pou etablir sistem khilafa, averti kont bann ki pe elwagn dimoun depi vre Lislam, alor zot pena okenn rezon pou ankoler avek nou. E anverite, kan nou get enn group, pou ki nou dir, se enn group ki lor laverite oubien li lor foste, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou enn prinsip bien fasil. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa ummat la pou diviz an 73 group, tou pou dan lanfer, exsepte enn sel, Leprofet kan li dekrir sa enn group ki lor laverite la, li dir, "Ma ana alayhi al-yawm wa ashabi." Bann ki pou lor seki mwa e mo bann sahaba lor la. Donk, eski Hizb ut-Tahrir li sa group ki zot pe pratik sa Lislam ki Leprofet ek bann sahaba ti lor la? Se sa ki nou pe vinn devan zot pou met sa lor sa balans la. Setadir, si nou trouv Hizb ut-Tahrir, so aqida, so fason ki li pe pronn Lislam, so fason ki li pe ansegn Lislam, li samem Lislam ki Leprofet ek bann sahaba ti lor la, nou tou rant ladan. Nou tou, aster la mem, nou tou nou bizin rant ladan. Me kan nou get, nou met sa balans, seki Leprofet ek bann sahaba ti lor la, kan nou pran Hizb ut-Tahrir, nou pe met lor la, nou pran balans la, pe rezet li, alor nou bizin rezet li pou lamour ki nou ena pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou lamour ki nou ena pou nou din, pa pou lamour ki nou ena pou noumem, oubien par fanatism ki nou ena dan nou, oubien par larogans ki nou ena dan nou, oubien akoz ki nou finn devlop enn sertenn maladi dan nou leker. E la, kan nou pe explik Hizb ut-Tahrir, ena dimoun ki arive, "Non, sa, nou pa dakor. Wi, mo Hizb ut-Tahrir, mo pa dakor avek sa." Alor nou dir enn sinp exanp. Dan Fazail A'mal, dan Fazail A'mal, ena enn fraz ki dir ou, Kaaba, li al fer tawaf wali Allah. Kaaba, li al fer tawaf wali Allah. Pena okenn mufti, pena okenn imam, pena okenn maulana, pena personn ki kapav vinn demanti nou sa kiksoz la. Ena sa dan zot liv. Koumsamem, ena sa dan zot liv. Ki enn dimoun vinn fatige, vinn vini, vinn rant dan Madina, li vinn kot kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "O Profet, mo to daif, mo dan to lavil, mo fin, donn mwa manze." Li gagn somey, dan somey li pe trouv, li gagn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn donn li lamwatie, vinn donn li dipin. Li manz dipin lamwatie, kan so somey kase, li trouv lamwatie dipin dan so lame. Ena sa dan liv Tabligh Jamaat. Alor, kan nou dir sa, dimoun dir, "Non, pa krwar, pa krwar." Me selman li kontigne dan legarman la. Me sa, se enn prev. Kan ou'nn aksepte ki ena sa foste la dan sa jamaat la, me Lislam zame finn ansegn nou res avek foste. Lislam zame finn ansegn nou res avek foste. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou pe krwar li ti pou vini, li propaz enn liv dan lekel pe dir Kaaba fer tawaf wali, al fer, li sorti, li deplase, li al fer tawaf wali Allah? Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou propaz sa kalite liv la? Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li pou preskrir, lir sa liv la dan tou masjid, ki kan enn dimoun li vinn demann manze avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so kabar, eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou aksepte enn kiksoz parey? Non. Alor, kan ou trouve foste, pa dir, "Wi, mo kontigne dan sa jamaat la, mo pa aksepte sa foste la." Alor, koumsamem, kan nou pe dir Hizb ut-Tahrir ena bann legarman, ou pa vinn dir, "Be non, be sa mo pa dakor avek sa, be sa mo dakor avek group la." Kan ou trouve, kan li ena bann konsepsion ki li kontredir Lislam, kan ou pe trouve ki se enn group ki li fonde par bann egare, fonde par bann egare, ki, si vremem nou sinser, pou sov nou lapo kont dife lanfer, kit sistem khilafa, taler ou gagn sa traka la. Si vremem ou sinser pou sov ou prop lapo kont dife lanfer, alor kit legarman, aksepte laverite, sa li pou meyer pou oumem, e se enn kontribision de ou par pou etablir sa sistem la. Kan nou get Hizb ut-Tahrir, pa bizin mo dir ou, oumem ou enn temwin dan sa pei la. Dan sa pei la, nou ena legarman. Pa pou kapav dir ki mizilman pena legarman dan Moris. Ki ou'nn tande Hizb ut-Tahrir finn dir konsernan bann mizilman egare? Li egare selman. Ki ou'nn tann dir, ki ou'nn tande Hizb ut-Tahrir finn dir konsernan bann legarman, konsernan ador kabar, konsernan lakonsepsion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li hazir nazir, konsernan konsepsion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li konn tou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li prezan la? Ki ou'nn tann Hizb ut-Tahrir dir lor la? Li pou li bizin etablir sistem khilafa. Pa koz sa bann zafer la, sa bann banalite sa, sa pa koze sa, bizin etablir sistem khilafa la. Alor, pou zot, zot pe oule etablir, anou dir, enn sistem islamik san Lislam. Eski adorater kabar, bann ki pe krwar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li prezan la, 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 bann ki ena lakonsepsion ki Abdul Qadir Jilani, li'nn transform zanfan, tifi ki dan vant so mama, li'nn transform li, li'nn fer li vinn garson. Eski avek sa bann kalite dimoun la, nou pe trouv ki ena Islam? Donk, bann la, zot pe oule etablir sistem islamik san Lislam, alor pou zot pa vinn koz legarman, sipa Shia, Sunni, oubien lot, lot, tousala enn sel sa. E anverite, sa se enn de bann pwin ki montre nou ki zot bann dernie ignoran. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li'nn ekrir nef volim kont bann Shia, e parmi so bann parol, li dir, bann Shia se bann bourik bann Zwif. Bann Shia se bourik bann Zwif. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala, nou dan sa pei la, nou pa fer fas a bann problem de bann Shia. Me kan nou get dan Lirak, kan nou get dan Lirak, tou sa bann problem ki pe ena la, se ki ete? Se bann Shia pe touy nou frer, sinpleman akoz li enn Sunni. Sinpleman akoz li enn Sunni. Vedir, selwi ki pe vinn dir, pa koz Shia, Sunni, hein, koumsi bann inbesil ki zot pe diviz, pou zot, Angle ki divize. Angle ki divize. Nou, nou bizin pa divize, nou, nou bizin ini. Pa diviz mizilman ant Sunni, Shia. Pa vinn diviz mizilman ant tel jamaat, tel jamaat. Nou tou enn sel. Sa se linbesilite. Linbesilite parski ou pe nie larealite. E se enn fos lalit parski anverite, Shia zame li'nn kontan Ahl Sunnah. Dan zot liv, inn dir ki bann Sunni, zot disan li halal. E nou pa pou kapav rant ladan, sinpleman seki nou pe rod dir ou, Hizb ut-Tahrir, zot dir, wa amma ma yuthar, pa pou vinn quote English isi, nou pou quote seki zot dir dan zot liv pli ansien ki ena, vedir dan zot liv an arab. Vedir, wa amma ma yuthar min tafriq aw tamziq bayna as-sunni wa ash-shi'i, فإن وراءه قوى حاقدة على الإسلام يقف الحزب ضدها ويحاربها بكل ما يستطيع. Al Hizb ut-Tahrir pe dir, ou kapav pa trouv li lor sit internet an angle, me ena li dan zot liv an arab. Zot dir, وأما ما يثار من تفريق أو تمزيق بين السني والشيعي. Seki sa provokasion ki pe dir, fer diferans ant Sunni, Shia, e zot pe dir, le desirman, wi, le desirman ki zot pe provoke ant Sunni, Shi'i, sa bann ki pe provok sa diferans la, par deryer zot ena bann lafors ki kont Lislam. Vedir Angle ki par deryer sa. Angle ki par deryer sa, يقف الحزب ضدها. Hizb ut-Tahrir li kont sa. Hizb ut-Tahrir li kont sa, ويحاربها بكل ما يستطيع, e li pe konbat sa par tou seki li kapav. Donk, zis sa sifi, bann frer. Selwi ki vinn la pou ekout laverite, zis sa sifi pou ki nou separe. Si enn jamaat pe dir ou, napa fer diferans ant Sunni, Shi'i, si enn jamaat pe dir ou, napa fer diferans ant Sunni, Shi'i, ziska listwar, Listwar Lislam, sa mem sa. Kan nou lir listwar Lislam, se gete Shia, Sunni, Shia, Sunni, problem, lager, sa enn problem vinn ena. Zordi ou vinn dir, pa dir Sunna, Shia, pa vinn dir Shia, Sunni, tou enn sel sa, me se enn dernie ignoran, jahil dan Lislam, e li enn dimoun ki par sa, li pe anbet limem, li pe anbet lamas mizilman. E pou konfirm zot legarman, zot jahalat de Lislam, zot ekrir Khomeini let pou zot sistem khilafa. Vedir, pa koz Lislam, koz sistem. Ya, Khomeini ki li etabli, etabli Lislam, etabli sistem. Khomeini ki li etabli, li etabli sistem. E nou deza ena enn khoutba ki nou fer lor la. Danze bann Shia. E dan lezot bann liv, Sheikh Ihsan Ilahi Zahir, kan nou lir, ou pou trouve kouma Khomeini, se enn dernie shaytan, se enn dernie shaytan ki'nn aport Lislam ditor, ditor, ditor. Pa kapav explike kouma bann Sunni finn pas mizer, finn touy zot an kantite. Hizb ut-Tahrir ekrir let Khomeini, "O twa Khomeini, proklam tomem khalifa, nou deryer twa." Parski pou zot, zot emerveye. E nou atir latansion, pa zis Hizb ut-Tahrir, ena Ikhwanul Muslimin osi par deryer, ki emerveye par sa bann la, inshallah, dan lavenir, kan nou ena pou averti kont bann la, li pou vini, inshallah. Donk, kan ou trouv Hizb ut-Tahrir pe ekrir let Khomeini, pe apel li imam, pe apel li imam, e samem Khomeini la, li dir, parmi so bann konsepsion, ki nou bann imam, imam bann Shia, ena pli valer ki bann profet. Sa enn sa, e pa pou kapav. Legarman Khomeini, legarman Shia, sa, li pa rantre parfwa dan latet kan ou tande, petet dimoun krwar dan bann kiksoz parey. E si Hizb ut-Tahrir pe propoz Khomeini pou ki li proklam limem kom khalifa, sa li sifi, bann frer, pou ki nou konpran sa bann dimoun la pa'nn konpran Lislam. Petet parmi zot, nou pa kapav, nou pa kapav rant dan leker. Petet zot ena sertin ki sinser, vremem li pe oule sistem khilafa la, kouma dir, li oule temwagn sa avek so lizie. Nou dir li, pa zis twa ki kontan pou temwagn letablisman di sistem khilafa. Nou tou pou kontan. Pa zis kontan, nou pou benefisie. Nou pou benefisie demin kan sistem khilafa la inn etabli. Me, si to pe krwar, bann kouma Khomeini, se zot ki pou etablir sistem khilafa, be, to enn dimoun ki lwin, lwin, lwin de Lislam. E koumsa, enn parmi zot bann legarman dan aqida, parmi zot legarman dan Lislam, se zot rezet hadith ahad dan aqida. E nou pa pou kapav rant an detay ladan, vedir, se bann dimoun ki zot dir li haram krwar dan azabul qabr. Li haram krwar dan azabul qabr. Sa bann dimoun la, si se sa Lislam, se avek sa konsepsion la ki Leprofet finn etablir sistem khilafa, si avek sa konsepsion la bann sahaba finn zwir khilafa, vedir nou pe fer erer. Zame bann sahaba ti bann dimoun ki ti dan legarman. Alor zot dir, al-haram huwa al-i'tiqad. Li haram pou ena lakonsepsion, pou krwar avek konviksion ki azabul qabr, li enn kiksoz ki vre. E koumsa, kan zot pe rezet bann hadith ahad, vedir bann hadith ki'nn raporte par tigit narater, kan zot pe rezet bann hadith parey, dan sapit aqida, ena boukou, boukou, boukou bann laspe de aqida ki finalman zot pe rezete. Alor, si enn dimoun, li pe oule etablir, nou pou repet sa, nou pou ale mem, li pe oule etablir sistem islamik, pena Lislam, be li enn dimoun dan erer. E koumsa mem, parmi zot bann konsepsion, zot dir pa koz konsernan atribi d'Allah. E pa bizin mwa mo vinn dir ou sa. Tou sa bann fanflet ki zot tire, Muhajiroun, kouma Hizb ut-Tahrir, Muhajiroun, Mujahidoun, sa prouve ki ete. Zot lor konsepsion ki ete. Sakenn gagn drwa fer so group. Sa la gagn lager, lot la, korek, li dir Hizb ut-Tahrir, e li pou dir Muhajiroun. Muhajiroun, enn lot gagn ti problem ek lot, li dir Mujahidoun. Enn Maulana Brelvi dir, apre, ti antann pou trouv zot, musafiroun la. Savedir sa, e se bann dimoun ki dan legarman. Tou sa bann fanflet ki zot tire, Muhajiroun, Mujahidoun, oubien Ar-Raya, lot, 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 montre enn plas kot zot vinn koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Non, zot pou koz konsernan Barack Obama, inn al koz avek bann Ezipsien, linn al fer letour dan Larabi Saoudit, e Bill Clinton, inn fer tel zafer, oubien lot, zot problem pe vinn donn informasion, Leprofet ti vinn donn informasion lor later li. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti vini, ti mont lor minbar, lor khoutba, o bann sahaba, lerwa Pers inn dir sa, lerwa Romin pe fer sa, sa Leprofet ti pe fer lor minbar? Pena dout, zot pe fer erer. Zot pe fer erer. Lislam, Leprofet pa'nn vinn donn informasion ki mwa, mo gagn sa lor internet, lor BBC, CNN, si mo konpran tipe angle, franse pli bien ki ou, vedir mo konpran li pli bien ki ou. Donk sa, seki nou pe rod fer konpran, bann dimoun, zot vinn koz, zot vinn donn informasion. Eski Leprofet ti donn informasion? Non, li ti pe explik Allah subhanahu wa ta'ala, li demann nou pou amenn iman dan Allah, sa mem Lislam, krwar dan Allah. Me zame zot koz sa, zot krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Zot etablir ki sistem islamik. Alor, pou zot, zot dir, فلم يرد في القرآن الكريم ولا في الحديث الشريف كلمة صفات الله. Le mot, le terme, les attributs d'Allah, pena dan Koran, hadis sa. Les attributs d'Allah, sa term la, pena li dan Koran ek hadis, ولم يعرف عن أحد من الصحابة أنه ذكر كلمة صفات الله أو تحدث عن صفات الله. Pena okenn sahaba ki servi sa term la, oubien li koz konsernan sa. Alor, bazan lor la, pou zot, zot pe dir amenn iman dan Allah san, kouma dir, san amenn iman dan bann atribi. Amenn iman dan Allah san amenn iman dan Allah. E li pa lozik. Amenn iman dan Allah, se amenn iman dan Allah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li finn ansegne. E koumsa mem, zot demanti, ena plas zot demanti, ena plas zot, kouma dir, montre koumsi sa kiksoz la, bann mizilman finn perdi letan avek sa. Seki apel destin. Get zot koze ki zot dir. كذلك كانت جميع الآراء التي جاءت في القضاء والقدر خطأ محضا. Tou seki finn koz konsernan qada, destin, tou seki finn koz konsernan destin, tou sa la erer. Hizb ut-Tahrir dir, tou seki finn koz konsernan destin, tou sa la erer. سواء آراء المعتزلة أم آراء أهل السنة أم آراء الجبرية أم آراء التي جاءت بعدهم. Li kapav, vedir, fason ki Al-Mu'tazila finn explik destin, fason ki Ahlus Sunnah finn explik destin, fason ki Al-Jabariya finn explik destin, fason ki bann ki vinn apre finn explik destin. Tou seki finn explik destin fos, pa bon. Kisannla ki vinn kom sanpion pou explik destin kouma bizin, kisannla? Apre 15em siek, Hizb ut-Tahrir. Me pena dout, si ena pou rezete, ki nou pou rezete la? Nou pa pou rezet parol Allah, bann sahaba, bann oulama ki finn explik nou kouma pou amenn iman dan destin, dan qadar. Nou pa pou rezet tou sa la pou ki nou al aksepte bann ki pe dir tou sa la se erer. Ena lezot bann pwin lor aqida mem ki nou pe bizin sote, deza fot de tan, inshallah, zot kapav gagn li an ekri. E konsernan Hizb ut-Tahrir, deza so aqida li fose, deza nou dir so da'wa li fose. Kouma nou pe explike, nou pe dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li vinn pou invit ver tawhid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "بعثت بين يدي الساعة بالسيف حتى يعبد الله وحده لا شريك له." Mo finn et anvwaye avan qiyama, afin ki sel Allah li et adore. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se sa da'wa ki li vinn pou etablir lor later Allah subhanahu wa ta'ala, kan li invit dimoun ver la ilaha illallah, dimoun finn aksepte la ilaha illallah, khilafa finn vinn kom enn fri. Khilafa finn vinn kom enn fri de sa Lislam ki bann mizilman finn aksepte, vedir kan bann sahaba finn aksepte Lislam, kan bann sahaba finn pe viv Lislam, kan ena Lislam, ki pou ena? Pou ena sistem islamik la. Me kan pena Lislam, pa pou ena sistem islamik. E Kan nou trouv, kan nou get Hizb ut-Tahrir, tou so problem khilafa, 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 nou poz enn sel kestion. Nou poz enn sel kestion. Khilafa, li form parti de Lislam oubien non? Li form parti de Lislam oubien non? Wi. Li form parti de Lislam. Eski li enn pilie dan Lislam? Eski li enn pilie de Lislam? Konbien pilie nou ena dan Lislam? Sink. Tawhid, namaz, salat, zakat, roza, hajj. Eski khilafa li ladan? Me, sa ki nou pe dir, e sa, se sa Lislam la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn et kestione, ki ete Lislam? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn et kestione, ki ete Lislam? Leprofet dir, al-Islam, Lislam, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, to temwagne ki pena personn ki merit ibadat exsepte Allah e ki Muhammad se le mesaze d'Allah, wa tuqima as-salat, to akonplir salat, wa tu'ti az-zakat, to donn zakat, wa tasum Ramadan, to gard roza Ramadan, wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila, e to al fer hajj si to ena lemwayin. Ki ete Lislam? Leprofet ki pe dir Lislam, kouma li pe definir Lislam? Leprofet pe definir Lislam par sa sink pilie la. E li inportan konpran. Ena bann dimoun, kouma Hizb ut-Tahrir, bann Mawdoudi, ena lezot ankor, zot dir ou, Lislam, li ena sink pilie, tawhid, salat, roza, zakat, hajj. Lislam, li lao sa sink pilie la. Me ki ena lao sa, se? Si Lislam se pa namaz, roza, zakat, hajj, ki ete Lislam? Alor, Lislam se sa sistem khilafa la. Nou dir non. Leprofet pe dir dan Sahih Muslim, Leprofet pe dir Lislam se tawhid, salat, zakat, roza, hajj. Alor nou dir, khilafa, zame li ti enn pilie de Lislam, li pa kapav ena sa linportans la. Dimoun, eski zordi mizilman dan lemond, eski mizilman dan lemond, zot aksepte tawhid kouma bizin oubien non? Non. Kon si mizilman ti aksepte tawhid kouma bizin, be zordi pa Lamerik, pa Langleter, Lafrans ki ti pou vinn domine lor nou. Si mizilman ti aksepte tawhid kouma bizin, be zordi se nou ki ti pou gouvern sa lemond la. Vedir, mizilman inn fail dan premie pilie la. Mizilman namaz pa konn fer. E parmi bann Hizb ut-Tahrir osi, nou kapav dir zot, ena dwa to pa kone kouma bizin lir, kouma bizin fer, kouma pa bizin lir dan salat. E koumsa konsernan roza, konsernan zakat, konsernan hajj. Konbien mizilman lwin de sa bann kiksoz la? Seli ki inn al fer hajj, seli ki inn al fer hajj, eski li pa'nn trouve mizilman, bann ki inn al fer hajj la, bann droge la, non? Bann ki, kan nou al fer hajj, sa bann mizilman ki dan hajj la, ki bann sa? Bann ki sipoze bann meyer mizilman dan lemond. Eski zot konn dibout dan saf? Eski zot konn dibout dan saf? Seli ki inn al fer hajj, li pou trouve. Li enn laont pou nou, noumem sa, oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li enn laont pou nou, nou napa konn dibout dan saf, dan Haram. Makka, mizilman pa ankor konn debout dan saf pou ki li fer salat, salat, deziem pilie de Lislam. E aster nou pe dir zenes, al fer manifestasion anba lanbasad Lamerik, Lafrans. Answit, kan li boul rouz lor li, li bliye kan li ale, li nepli Hizb ut-Tahrir, li rant dan politik, sipa li vinn travayis oubien MMM. Sa se Lislam kan nou konpran. Lislam se la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, salat, roza, zakat, hajj. Khilafa, ni li enn pilie de Lislam, ni li enn kondision pou ki nou kapav met an pratik sa sink pilie la. Eski dan labsans khilafa, bann la pe trouv ki labsans khilafa, se sa enn koz de tou problem? Nou dir non, pa sistem, labsans de khilafa zame ti koz de tou problem. Labsans de khilafa, se enn problem parmi tou problem. Eski labsans khilafa, li pe anpes ou krwar dan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Eski labsans khilafa, li pe anpes ou fer salat kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne? Eski labsans khilafa, li pe anpes ou donn zakat kouma bizin? Eski labsans khilafa, li pe anpes ou gard roza kouma bizin? Eski labsans khilafa, li pe anpes ou fer hajj? Lerwa Larabi Saoudit, fasilite pe donn twa pou fer hajj. Kan nou get, pe dir, me finalman, nou pe kapav pratik nou Lislam. Nou pe kapav pratik Lislam, me selman boukou mizilman pa pe pratik Lislam la kouma Kouma bizin, vedir enn dimoun, li bizin konpran ki da'wa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li invit ver Lislam. Leprofet finn invit ver Lislam. Ki ete Leprofet finn invit ver Lislam? Leprofet finn invit ver la ilaha illallah, Muhammadur Rasoulillah, fer salat, zakat, roza, haj. Sa ki nou bizin invit ver sa. Kan nou pou ena Lislam dan nou, sistem la, li pou vini, inshallah, otomatikman. E se enn fos lalit, seki bann la pe invit ver sa. Li ase sinp pou konpran, bann frer. Si azordi, mwa, mo asiz avek enn zanfan maternel, e mo pe fors limem, mo pe esey pran mil sime, mo pe esey pou fer li konpran matematik HSC. Se enn zanfan maternel, mo asiz avek li, mo pe explik li matematik HSC. Matematik HSC. Fos sa vre, li vre sa. Bann formil ki ena la. Fos sa vre sa. Li vre, vedir, li ena bann lozik deryer sa. Me eski kan mwa, mo pe asize 2 zertan, 3 zertan, mo pe tap latab, mo pe grat latet, mo pe fer par isi, par la, li pa pe oule mem konpran piti la? Mo an tor oubien zanfan la an tor? Mo an tor oubien zanfan la an tor? Mo an tor. To pe dir khilafa, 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 wi, li enn verite sa. Me khilafa, aster la, dan lepok ki nou pe viv, to madam pa konn fer namaz kouma bizin, to kouzinn napa pe abiy li kouma bizin, to tifi, twa to Hizb ut-Tahrir, li pa Hizb ut-Tahrir, li pa, ki rol li pe amene? Mizilman, nou pena Lislam dan nou. Vedir dan enn moman kot dan labsans Lislam kouma bizin, Lislam otantik, toultan li pou prezerve, nou pe rod dir an globalite, vedir, dan labsans Lislam, dan laglobalite bann mizilman, kan enn dimoun pe vinn dir khilafa, khilafa, dan lepok aster la, e ou pe koz matematik HSC avek zanfan maternel, se linbesilite, fos lalit sa. Se enn linbesilite, fos lalit. Malgre ki linvitasion ver khilafa, li ena so plas dan Lislam. Li ena so plas dan Lislam, me pa so moman la. Li pa so moman la. To pe esey koz matematik HSC avek maternel, intelizan pa fer sa. Intelizan pa fer sa. Pa akoz nou konn enn tipe angle, nou pe rant lor sit internet, nou pe tir pamfle an angle, an franse, vedir nou konpran Lislam pli bien. Non. Lislam, se enn konpreansion ki Allah subhanahu wa ta'ala li met dan leker Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa ti konn koz angle, li pa ti konn koz franse. Si nou konn koz angle, franse, bien, alhamdulillah, me sa pa vedir ki ou'nn pli konpran Lislam, ki ou'nn konpran, ou'nn konn koz angle, franse pli bien. Donk, kan nou pe mont, kan zis par sa, nou pe trouve selwi ki pe rod etablir sistem khilafa avek bann mizilman dan lepok ki nou pe viv, kan nou rant dan Lafrik, kan nou rant dan Lafrik, bann frer e bann ser, se enn verite sa, li pa zistwar. Kan nou get bann soufi, ankor ena bann parol ki mo'nn tande avek bann sheikh inn dir avek zot labous dan Lafrik, ankor ena sa, kan zenes la inn marye, li kit so madam avek sheikh pou pas premie lanwit. Sa se mizilman ki nou ena dan lemond. Nou pe roule sistem khilafa avek bann mizilman parey, vedir nou lwin. Met Lislam. Donn to kooperasion, nou tou, pena personn ki pa bizin so kamarad, nou tou nou bizin, vedir Lislam, li pe atann sakenn so kontribision, sakenn so kontribision, li ena so linportans. Nou tou donn nou kontribision pou amenn Lislam. Se sa, ad-da'watu salafiyya. Se sa nou kontribision. Nou pe dir, nou pe roule amenn Lislam. Nou pe roule reviv Lislam. Akoz sa, ou trouv, 12 bann ane ki nou dan Moris, nou koz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou koz fer namaz, kouma fer namaz. Nou koz zakat, nou koz roza, nou koz haj. E lezot bann kiksoz ankor. Me nou pe esey, vedir nou kontribision, se met Lislam. Kan pou ena Lislam, nou pa pou bizin al etablir sistem khilafa la. Allah Rabbul Alamin, li pou donn nou, Allah Subhanahu wa Ta'ala donn nou lakonpreansion. Nou pas laparol a lezot frer, wa sallallahu ala Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi.